Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірген Нони. Бүгін біз GTA 5 онлайн ойнаймыз. Менің қасымда Тако, Бикул, Нана және де Нұрбек. Чо там, бұр, қалайсыңдар? Кім анау мотоцикл алған? Ассаламу алейкум. Кім, Тако? Бізде настройка жасалмай қалыптыз, мен де. Мотоциклмен жүрсің ба? Достар, бізде бүгін гонка, біз гонка ойнаймыз, бірнеше карта. Фрикин, үстінен өтіп кеткен сонан. Бека, оңбаған, қазір бар ғой. Бізге жақсы болды жалпы. Бека, сен ба шығып кеткен? Иә. Маза жоқ, маза жоқ. Бірге машинадан шығып жүрген сон. Мотоциклмен ба? Ну. Так, мына жаққа. Жалпы жақсы екен мотоцикл. Случайно алсам да? По идее, бәріміз бірдей көлік алу керек еді. Анаға жол бердім. Мен жалпы алам деп алған жоқпын мына мотоциклды. Просто бак болып кетті. Жо. Ой, хай. Тәуір қат жерге жоқ. Так, кім біріншіге жатыр? Мен ле Бекім ба? Йоқ, қорқынышты ұшады мына жерден бар ғой бір түрлі. Так, жетіп алу керек аналарға. Мына жаққа. О, жетіп қалдым, базар жоқ. Опа, кім қадалып қалғаным? Так, по идее, мотоциклмен жүргеннің бір минусы, бір соқсам қазір ұшып кетесіңдер. О, екінші орынға шықтым мен. Мен бесінші келеді. Так, одан осы кеткен соң. Жол ерік. Так, мына Менлібековтің көзін құрту керек. Алдында да бір жарыста осы бірінші орын алған. Ол читер қойдың ғой. Қазір мен оның бұтшын шарам қазір. Давай, Бека. Дәйті ал. Басты енді бірінші орын аламын ғой сендерге бүгін қора берейін. Давай, жетіп алшы. Маған жетіп алшы. Там жеткізіп жатыр ма? Я, ё-моё, соғылмай қалды анаған. Мен жетіп қалдым. Лагат етіп жатыр ғой еще ол. Бүгін қора берсін алады. Сол чит қой ана вообще жаман. Так. Мен сендерге де жетіп қалдым жоқ. Мынау осы Менлібеков әр гонкада бірінші келеді, байқайсыңдар ма? Я. И уровені оның андай да, прокачанный. Мың ба, сондай еді бағана. О, базар жоқ, осы кеттім. Флотыны қалып қойды анау менен. Так, енді мына жерде ошибка жасамау керек маған. Так, екі круг, достар, мынау біреу емес, по-моему. Бека. О, келдік ал, походу екінші круг басталады қазір. Что-то менде аскурит сияқты манадан. Екінші орын, молодец. Я, екі круг екен, екі круг. Жетіп алыңдар, мүмкіндік бар. Сендерде. Бізге шанс жоқ, біз кәдімгідей аттау қой. Баста ойнау керек еді, а? Ой, әкенің. Жоқ, баста енді бірінші орнамында, просто ұятты. Нанада. Мотоциклмен жүр, нанада. Қой? Не? Қой, нана плагиат. Че-то нана... Нана неге сөйлемей отыр? Ё-моё! Аударылып қалдым мен, прикиньте. Жетіп аламыз қазір. Так, келе жатыр аналар уже. Екі мотоцикл келе жатыр артынан. Блин, так, ана жерде бекер аударылдым. Так, мына жаққа. Кішкене болса да шанс бар бізге. Ай, жоқ ау, походу. Жоқ, ізімнен кей жатсыңдар. Так, жол бермей көріп қой сендерге. Жол бермесем. Андай рампаға шығар кезде машина кәдімгідей тез шығады. Ну. Так. Біз топырақта жақсы түсінбей сияқты жүріп отыр. Мені соқпаңдар, маған соқпаңдаршы, өтініш, кім мына сары машинада келе жатқан? Блин, көт қона Бека бар ғой. Йоо, мен сен мені тоқтаттың да, нефтем оны басқа біреулер осып кетті. О, Тако, қалайсың, бауырым? Қазір. Мен маған чуть-чуть қалып кетті. О,
Воздушный карман алып отын сені. Еее, мон үстімен аттық бұттыған. Дүңгілен. Мені бек бақтым тұған көшеріп. Қанқыршым жоғырға, нанан ауыз бидем аз. Оу, базар жық, ұзу атырым, ұзу атырым. Ай, дөу ойым, саусын. Еее. Ай, нанан, немей жақым. Блин, тако. Мечик мен талмай кетті. Йо-май. Осы кеткен соң мотоциклды. Так, мен соңғы жағы жаман тартысты отырында гонкының. Кет. Йо-май. Мен соңғы жағы вообще тартысты отыр. Блин, воздушный карман алып кетесің сен қазір. Кет. Так. Мен тако артымда келе жатыр мен. Жағылас көрдің ба? Ааа, блин! Давай! Йо-о-о! Осындай жерлерден осып көресіп тем. Финиш уже ана жерде. Йо-моя! Так, финиш! Оооо! А, жақсы. Артыма қарап, финиш бірінші орында. Бекул маған көттік жасап еді, бірақ болмай қалды ол. Нұрбек нешіншіге жатсын, айналайынау. Шыстой дейді. Ал достар, бізде әлі жарыстар жалғасып жатыр. Бізде компактные машины дейді. Кішкентай ғана көліктер, осы көліктермен екінші жарысты жарысамыз қазір. Қоңыз көліктер ғой, қоңыз. Ал достар, қараңыздар ал. Жаңа бірінші немеде Нониға орын бердім. Екіншісінде бермеймін ма. А, давай. Так, блин, воздушный карман беру атын мен, аналар осып кетеді сөйтіп. Айттым ғой. Жалпы қызық екен де. Ей, соқпандар. Адам көп болса, я жаман қызық болады. Ей, дым поворот болмайды мына да. Анау кім бірінші кетіп барады? Бір атып кеткен ғой. Кім сыртқа шығып кеткен трассадан? Нұрбек, сен ба? Ей, анау құлапты ғой анау. Ей, мә, занос. Занус жаман болады екен, йо-мойо. Кет. Таят екенді ғамын. Я. Мен қыз, соқпа, Бека, йо-о, Бека, не керексі бар нандайдың. Тым жақсы, екеуміз де прямо кетіп баратыр екен. Так, озып алу керек аналарға. Неше чекпойнт өзі? Бір қатып атыр, сағыр да біру қатып атыр. Мен ғой. Эй, ногым. Мен ғой. Әдей емес, әдей емес. Өй, кешімей мандағын әрсең. Қой, мен саған соққан жоқпын. Третий дейді, прикин? В смысле, кім? Нана мен Менлібеков алдында кетіп баратыр, қалайша? Карта дейдің үстінде кетіп бар мүмкін біз, аналар арасында кетіп баратыр. Жоқ, олар алдыңызда кетіп баратыр біздің. Так. Мен сол жақты таңдадым қазір. Нана мен Менлібеков қалай осып кетіп жүр бізден? Тайып кетіп жүретініз. Ну, тайып кететкен жаман. Тайып кететін, мен запалы жасай өртен. Так. На жаққа. Абир, болмаған. Шинасы лысын. А, міне, кей жатыр ғой аналар. Мен ол чиез тайғанап кетіпті. Я, жаман тайғанап. Так, блин, төртінші оқ қалдым мен. Беканың шашындай, басындай. Нанаға жетіп қалған кезінде. Так. Күлейік қалқын, күлейік. Таконың әзіліне күлейік. Кештік тако күлдімді, жасып кетімді. Так, бұрыл. О, жақсы. Бұрылыс жақсы бізде, екінші круг. Нана сау бол. Бір-бірден запада жұзда жұрын. Нана сау бол. Достар, Нана неге сөйлемей отыр десеңіздер, ол өйткені сөйлемей отыр ол. Ойынға кіріп кеткен ең. Дай, бама. Нана пастыда ең соңғы орын алқы отты. Микрофонымен проблема ода. И, Нана. Мені итерттай өзі управлені жоғалды. Так, мен Нанадан кейг алуым керек, өйткен ол осы қазір мені итеріп бітті ол. Нана, өлдің. Ааа, басқа жаққа кетіп қалды ма? Қазір сенден осып көтеміз. Берге, Нана, берге. Соған мен саған. Так.
жарайды, соқпақ қойын. Қашып отыр жаға. Соқпасын деп қашып отыр. Так. Мен ана Менлібеков дегенге жетіп алуым керек. Нау бар ғой, әр конкурста бірінші келеді, жетак нау. Сықау солан. Так, Нұрбек қайдасың? Илья Трухан, запад уже сапан. Запад уже сапан. Мне вообще шанг докатрам, шанг да. Давай, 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 воздушный карман алш, пакет алш, пакет алш. Сендер, шангдар мы джарск кадрму. Так, о, красава, красава. Ей, чуть-чуть колой кутин тайп китуге. Так, давай, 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 карман ал, карман мен, карман мен. Бірінші орында біз бірінші орынға таласып кеп жатырмыз мына жақта. Блин, қателік. Қателік, е. Ема. Осы тұрған жермеді оны. Давай, давай, давай. Карман алшы, карман алшы. Карман деген не? Машинаның артынан линия шығады сол кезде. Дәл артында жүрсең, скорысың екі еселеніп кетеді. Фиништің алдында. Фиништің алдында. Финиш. Тағы да бірінші орын. Ей. Ал, достар, бізде әлі видео аяқталған жоқ. Үшінші гонка. Ал, кетті, ассалаум алейкум, деп амандасып қойып. Тағы да ма? Амандасудың артықшылығы жоқ па? Е, ана, Менлібеков. Көрді ма, көрді ма, көрді ма? Е, басталған кезінде резкі стартават етіп кетті өзінен өз. Мәмек Англияның есімі. Андай спорт алып кетті, жүріп кетті. Иә, бірден орнына риск стартап етіп кетті. Англичанин. Так. Соғады осылай енді. Қазір мен так бесікті келатырмын, биік алып кетіп. Екі қызыл сары кім? Кім нешіншіге жатыр? Мен екінші. Мен бес. Паспан тұрам баяғы. Бесқана төрт. Е, нани, нани. Е, ё-май. Е, так ошып кетті. Блин. Қатып қалды ана кім, Бекасен. Жоқ болып кетті назында жатыр. Ох, Менлібеков сол керек өзі. Құлады ма, құлады ма? Менлібеков. Базар жоқ, базар жоқ. Менлібековке подлян жасы кеткесі ғой. Кетті. Молодецсің ғой сен. Мой жена. О, нана келе жатыр ізімнен. Мой жена дейсің бе? Так, мына жаққа. Клейк, халқың клейк. Не, бір аударылып қалды. Мына жаққа. Так, мен ізімде нана келе жатыр. О, перекрестіктен өтіп кеттім мен. Нана да өтіп кетті. Так. Бір-бірімізден соғыс қылмайық мына жерде. Бекашо төртіншіге жатсың ғой. Е. Так, так, так. Бекул кизет, бекул кизет. А, я, я. Так, первый. Артында. Давай, бері, спать. Ой. Шып кетті ма не? Жай бері, домала ватыр ғой. Қолын істеп. Сен ойлам, сен ойлам. Алыңыздар олады, давалайыз. Жетіп әлмейсін сен. Неше круг, но? Құлама, құлама. О, далаға шығады кеміз, прикенте. Так. Рушкидің ішіне өттік, достар. Рушки. Назаға. Мирашки, вермешел. О, әзім поворот. Ты чё, ё-моё, Бека? Так, нана әзімізден ке жатыр. Одан кейін Бикул, сосын тако. Бикул бәрін білдіртті мен жердің. Ё-моё, тако қарғып жүрдің ғой да. О, екінші круг бар екен, достар, бар екен. Бар ма? Иә. Екінші круг бар шығар. Тако қарғып жүрдің, достар. Аударып. Мен ғой қарғып отқан. Жетіп алуға шанстарың бар әлі. Бізде қарған қарғыш, мысықтың қарғыш жаман болады деп шет. Рас екен ғой. Жетіп алыңдар жеге. Е, тако оңбаған. Тако. Не, соғыс жүрді ма не? Тако оңбаған. Е, болды бір елі. Бар, жетіп, басқаларды күресей. Дегі бар мен? Так, мен ізімде нана келе жатыр. Үндемей. Так. Еба, тако, кит, тако.
Перекресток, но Менлибеков, блин, соған керек еді Менлибековке. Соған май қалдым бірақ. Айтам, соқсан жақсы болар еді, мен үшке өтірдім. Өтіп кетті бірақ, жолы бар екен. Так, нана қалғысы келмейді менен. Арқамда кей жатыр. Анда акулалардың қасында кетіп жүретін ұсақ бақтар болды. Сол сияқты ма? Нана. Сонда бұл жерде акула мен болып тұрмын ғой. Нана жита ма еге жатыр маған. Мә, ана жерден құлап қала жаздадым. Е, мая. Так. Е, маға өзім қарыл қолын тіреген. Далаға шығамыз. Мына жерде бұрылыс бар бізде. Омбаған Нұрбек. Е, мәссаған артында кім анау? Менлібеков? Мен спокойны кей жатырмын ғой. Сөйтсем анау арқамда кей жатыр. Йо-майо. Майха. А, болды, финиш бізде. Финиш. Ол сені мен. Бірінші орында. Мә, үш картада да бірінші орында келдім ба мен? Я, достар, осымен осы видео ұнаған болса, лайк басып, каналға тіркелмегендерің жазылыңдар. Сіздермен бірге болған Нони, Тако, Бикул, Нұрбек, Нана, және де Арман Пірманов. Барет бағана, қазір жоқ бірақ. Жигалардың каналдары осы видеоның описаниясында. Давайте, my friends, давайте. Қош сау болыңдар.